ខ្ញុំប្រងចាស់សូមលើកកម្បងអាញ្ជលីនមស្ការទៅដល់ក្រិតវ័យបង្គំចំពោះគុណប្រតនៈត្រៃទាំងបីដោយសេចក្តីគោរពនិងដោយសេចក្តីជ្រះថ្លាដល់ក្រៃលែងសូមនមស្ការចំពោះព្រះគ្រូចៅអធិការវត្តសេដ្ឋីព្រះគ្រូចៅអធិការគ្រប់ព្រះអង្គគណៈកម្មការចាពុទ្ធបរិស័ទចំណោះជើងវត្តសេដ្ឋីទាំងមូលហើយសូមចម្រើនពរញាតិញោមបានអញ្ជើញមកពីទីចិត្តនិងទីឆ្ងាយ បានរួបរวมប្រជុំគ្នានៅក្នុងវត្តសេដ្ឋីអញ្ចឹងណាញាតិញោមហ្នឹងអាត្មាដែលលឺលឺទៅវត្តសេដ្ឋីណាហ្នឹងសេដ្ឋីមានហើយហ្នឹងហើយលឺថាញាតិញោមនៅទីនេះតាមលោកអាចារ្យមនគាត់បានលើកមកថាស្រស់ស្រួលគ្នាបងហើយធ្វើវិហារឬក៏សាងសង់ឲ្យលឿនអញ្ចឹងណាហ្នឹងហើយលឺល្បីអញ្ចឹងអញ្ចឹងខ្ញុំកណាអាត្មាភាព សូមឱកាសអំពីព្រះគ្រូចារ្យតិការគណៈគុណចាស់គ្រប់អង្គឲ្យសូមចម្រើនពរញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់ដើម្បីនឹងបានសម្ដែងនៅធម្មវិសេសទេសនាដោយការរតនានិមន្តគឺលោកឧបាសកមាសមនណាហើយកម្មវិធីបន់នេះដោយគាត់បានជម្រាបណាញាតិញោមណោះដឹងទាំងអស់គ្នាហើយ នឹងឲ្យបាសកគាត់មានអាពាតណាពាតនឹងឈឺញាតិញោមនឹងឲ្យឈឺនឹងគឺថាធ្ងន់ធ្ងរបើចូលពេទ្យអញ្ចឹងទៅគឺប្រពរដើមកម្មវិធីបន់គឺគាត់ធ្វើឡើងដូចថាមានជីវិតឡើងវិញអញ្ចឹងណាញាតិញោមតាមគាត់រៀបរាប់មកនោះគឺថាមានជីវិតឡើងវិញ អញ្ចឹងហើយបានគាត់ចង់ធ្វើនៅកម្មវិធីបន់នេះនិមន្តព្រះសង្ឃមកប្រមាណប៉ុណ្ណាប្រមាណ110ព្រះអង្គណា110ព្រះអង្គអញ្ចឹងណា110ព្រះអង្គហើយកូនប្រុសស្រីថាមិនទាន់ឲ្យរៀបចំទេប៉ុន្តែធ្វើម៉េចគាត់ថាកុំឲ្យម៉េចញាតិញោមកុំឲ្យពេលវេលាកន្លងទៅហើយម៉េចទៀងណោះអាយុជីវិតនឹង ຈັ່ງໃຫ້ກວານກວດຈອບສັມໄດຢູ່ຫນ້າຍົມຄະນະກຳການອາຈານນະຍົມໃນເດບໍກວດອັດລືເດປន្តែຍົມນະຫນ້າຍົມຖ້າຈອບສັມໄດຫນ້າຈານນະບໍນັ້ນໃຫ້ຈາວັດນະບໍຈັ່ງຄືຖ້າບານຮຽບຈໍາກໍາວິທີນັ້ນឲ្យກາດຫຼັງໃຫ້ມຍ່າງຕິດຄືຖ້າອົດຕຶສກຸສົນຈູນດອງອຸປາສິກາແກ້ວກອງຈີ ឯកងជាគាត់បានមរណកាលទៅមុនហើយប៉ុន្តែនៅបាសកគាត់មានអាពាតចឹងទៅប៉ុន្តែញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទអាត្មាភាពធ្លាប់បាននិមន្តទៅតាមវត្តផ្សេងៗគាត់មុនគាត់ធ្វើបន់ច្រើនណាស់ញាតិញោមហ្នឹងហើយគាត់មានសទ្ធាមានទឹកចិត្តជ្រះថ្លាទៅតាមវត្តគឺថាទៅវាលវែងក៏មាន និយាយរួមថាតាមខេត្តអីហ្នឹងគឺថាពេលប្រសង់ត្រូវការគាត់អីចឹងគាត់ទៅជួយណាញាតិញោមបានប្រមូលពុទ្ធបរិស័ទខាងព្រែកឯងខាងភ្នំពេញអីហ្នឹងគឺថាប្រមូលគ្នាហ្នឹងហើយចឹងទៅបានទៅចូលរួមក្នុងកម្មវិធីបុណ្យតាមវត្តផ្សេងៗណាទៅដល់នោះរតនគិរីមណ្ឌលគិរីច្រើនប៉ុអញ្ចឹងគឺថា គាត់នឹងជាអ្នកមានសទ្ធាទឹកចិត្តជ្រះថ្លាប៉ុណ្ណឹងហើយអញ្ចឹងគឺថាធ្វើបន់នេះមិនមែនធ្វើបន់ត្រឹមតែគាត់ទេធ្វើបន់រំលឹកថាគាត់មានអាយុជីវិតរស់នៅផងហើយម្យ៉ាងទៀតឧទ្ទិសដល់ឧបាសិកាប៉ុដែលគាត់បានធ្វើមរណកាលទៅកាន់លោកខាងមុខអញ្ចឹងហើយបានឱកាសពេលនេះ ញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទប្រុសស្រីគ្រប់រូបទាំងអស់ពនៅចំណោះជើងវត្តសេដ្ឋីនេះនិងពុទ្ធបរិស័ទបានជើញមកជួបជុំនៅក្នុងពេលនេះក៏គួរតែជ្រះថ្លាក្នុងការបំពេញនៅសេចក្តីល្អរបស់ឧបាសកនិងមេមនពញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទខ្ញុំកណាអាត្មាភាពដឹកឃើញ
đặc chất sự thi này bột bò sát từng ọ hết á mình thao tại bà sọ tê nhận nhôm từng ọ nì à ôi tay chuyện nhé chỉ là khá nông bột sạc ná cứ mình chào tê nhận nhôm đấy sạch đây là ọ mới nhận nhôm chứ hai ngươi một vinh đăng luôn ấy trong phở bọn á mình thò mà đá nó nhận nhôm nè nhận nhôm chăng ế bóng chăng ọt nè a sập hiếp này ca nắc là lất trong phở bọn nắng nhận nhôm mình mến trong đời anh tiết đời xảy đời xa miên sở thi giờ lấy bọn á chưa chạy từ lưu quân ấy bộ quân bà rát tà nạ trái chân hơi xảy cái đây là ố ạ nhìn nhộm ọt trong lẹ băng trao lấy miên tay trong phơ bằng thèm bì bù ấy bì bù đầm ná ấy chỉ vết rồi bò dương tầng ọc nia rồi bò quạt nâng có quạt nặng khơi như thế nhìn nhộm bê về lý á vì ọt miên tiền đi chẳng anh nhìn nhóm dương đăng ấy nhìn nhóm đăng tha ngày ni slap ngày sai slap bọn nhìn nhóm đăng ngọn ọt đăng ấy nhìn nhóm anh nhìn nhóm gặp thoát đăng ấy nhìn nhóm nát nè cụ tí đăng ấy nè ọt đăng lên nắp bộ tay dương của nập chia co kê ban tha ngày ni ngay nốt bàn tay sập hiệp bất cứ nâng nông ăn nấy chân lẹ khẩn nạ mẹ nếp bộ ọt tiền ngay nà nhìn nhóm môn mà phiệp mò xong đây thua bên đi à, mà ăn cuối xong đây nó bên đi con tay còn lòng tơ tơ đọng thì tìm phênh tí tiết mà ọt nâng tê xong lên lư ní trong tay chỉ ca lư nâng tê chẳng nghe nhìn nhóm tí tiết tớ mà trừ môn tên này tên nọ nhìn nhóm trừ riêp chom ấy kế riêp chom chẳng hạn bởi dương cuối nâng là hốt ọt ở đây hãy tham mà tê sna tiết đấy mà hồi sna tiết lần đi nè ở đây đó nhìn nhộm anh chẳng tiền rồi còn mình tiền ở tiền tê chẳng á bàn tay nhôm có than nó ok sau mỗi đo nơm à dụ mà rồi sna mò mẹ nè và chôn qua bà mán à lợi bài mán nhộm bà sọ món nè nâng ấy cho bài đấy có thả to mà rối bạn ơ nè kì mà bây giờ kì mà non có tới thả to mà rối bạn ơ hả dụ nè chẳng bài sắp kết bình đăng tư lưu tới bà mát này nó nè phải xinam tiền bọn tay nâng cư chìa ca nị mất đấy nha nhìn nhóm nè có bọn tay sụp hiếp nâng ngon nâng tiền ngọt nâng ấy thật nữ nông sụp hiếp mình tiền chẳng ấy bạn quạt không bằng ấy nhìn nhóm không trăng bảo vệ bảo vá vừa nơi sạch đây là ồ ồ hào giờ lấy nhìn nhóm đó anh ấy kì mau niềm mất chân là ồ quạt đăng toàn mê nế cháu bây dương nơi hòa ngày ọt miên kì niềm mất chân đăng ọt nhìn nhóm chẳng ấy bằng vừa sạch đây là ồ hào nó nhìn nhóm nâng ấy kì niềm mất máu phía thơ nó so tích tiết hàm phê nam cho nó dương phiền tốt ồ hào có con tay này khá ọt đăng tiết nhìn nhóm ọt đăng tế hai đấy bán ọt đấng màu bì dương khoa khoai châm côn châm bà bôn mơ kịch ca nghe nhìn nhôm chả hỏi mình tay bán sqoal vọt phong bê khla nhìn nhôm sqoal vọt miên bà xong ấy phở bôn nâng màu vọt nâng bán sạp thua khla tay nhìn nhôm khla ọt bán miên bê ná máu màu ấy kia nhìn nhôm màu sạp thua quỳ cái tâm tâm nâng nâng tê hai vô là thả ô chỉ vật anh mình tiếng ọt tê chẳng tới mấy nhìn nhộm bê về lìa còn lòng tử ở vây có chế tái ọt tử ọt chẳng bằng cái nước mà tha ở vây chế tái còn lòng tử rương ra ở sử cao chia bằng tỏ tờ cô thọp miến ai khai chỉ có nẹ miên nẹ có ai kế nhìn nhộm slap tỏ tờ ọt nế với chế tế cần lòng tứ rương ra ở sở cao chìa mần tỏ ta cô thọc miến ai khai chìa cỏ nẹ miên nẹ cỏ slap tỏ tỏ ai nhìn nhau mồm bơn nó đã ọt slap tất ọc nên tình nia bàn ấy nhìn nhau thật mà nẹ tình nia bàn ấy chẳng là với việc chế tế cao ở đây bần tay à rương đấy slap cứ tớ để slap tớ tưởng ọ nè có bọn tay cơ ta thả dù hay nâng chạm lươn hay nâng dựt bằng nâng nè bọn tay ở vầy vầy trâu tư tình ọ nhìn nhộm
Anh chân dân nhôm trời chăm á bộ. Trời chăm chùm nói đại dương cua quạt xâm quạt hà. Dân nhôm bốt bò rồi sát tầng ốc nế. Mình ai xông bán cứ pram dạ. Xây khá nhìn nhôm. Nhìn nhôm lọc sát đạp thế. Đây mình ai xông bán á. Hay dương mình đẹp mạch kế bộ. Anh chơi màu vọt nóng bên xông mây đấy. Xông mót nhìn nhôm xông mót. Máu xông xa lò. Ai xong mấy tiết bỏ? Nàng ngày phải anh cùng bà mọt chếp ô chô xong mấy ghế bỏ? Xong sẽ cái đây xong. Xong sẽ cái đây dùm ra. Xong mấy nhóm mổ xì miên ban. Xong mấy nhóm chạc tui lê trừ. Bỏ. Nàng ngày xong mấy nhìn đồ bỏ. Nè. Và xong bán sẽ thoát đồ đạ màu bập nế nhìn đồ. Nè. Anh đang sống. Nà, sống việc quọp chuôn nên nó nhìn nhớ. Chuôn bán chuôn. Ồ. Nà. Có bần tài, nơi không chùm nói đại thà sống mình bán nó nhìn nhớ. Tì môi chà, sống bán ọt. Sống bán ọt bớt nhìn nhớ. Ồ đây nế. Nà nhìn nhớ tăng bị khmê mò lọ đọc bình ít đăng khuôn ai chà hót. Đăng ơn nế. Nà, đăng ai. Ồ. Bầm đăng mơ lơ. Ồ. Ai nhìn nhôm quỳ đạp thoa nâng mơ khá mơ nâng nà sọ tài ấy khá. Bỏ nâng đăng này. Đấy là thăm mình đăng nâng nâng nè khá anh chăng á nhìn nhôm. Cha hơi ạ đăng nâng luôn ai cha rì. Mẹ nót bỏ. Đại xa ấy sở văng nâng nông vây. Có bần tế. Mình ai xong bàn đấy kì thật cha ọt ai xong bàn tê. Xong bàn nót mơ. Ôi thuộc xong mơ bọn kìa mà cha hơi xong bà tiên. Ở nhôm bọn nâng nâng mê nhỏ hốt. Bạn ấy, ọt ế bò. Chắc cứ chắc hơi. Ất mai nâng là mình bạ sọ sơ bà đào đây hơi. Nó nhìn nhôm. Nè, khơi nhìn chăng mình mua màn này nó. Chắc hơi. Chăng nhìn nhôm nó ngồm tờ thơ má cho nhìn nhôm. Chắc tờ môn thơ má bà thầy nó. Nè ngài. Chăng ạ. Ở nhìn nhôm khá nâng mến thông tờ nế tê. Bởi tam ca bất tư sát tờ sát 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 tờ lo lo bánh tay lưu mà dễ bò. Prae prua chắc hơi nó. Nè, bằng. Bằng cái này bằng thư mấy. Còn nếu ta chịu chịu nhờ mẹ nế bỏ. Anh đang xong qua là chả hời. Tì bi chư bàn ọt nhớ bàn ọt. À lâu nên là xong bán nhớ mở. Ọt thế nó. Nàng ngày. Mình nhạc chuộc nhớ ọt miền xuôi kéo ơi. Dây ơi mà dây. Ta ơi mà dây. Nhưng mà chắc cùng nó bục mong hoi. À. Hồi mày ấy nè chôm sập vàng ấy chị ấy ơi nè chăng ấy nhìn nhôm đó hay tôi xong mấy bán ót đi rồi nhé cha cha hỏi à lứ chư tiền ờ đôi chỗ bà sọ nhá đào thưa bon sọc sọc chui khoai khoai cây ca nghe bà sang ấy nữa vân tay xua thay quạt cái gì vậy chư nơi thì chư là đại lắm bỏ chăng xong mặt bán đây bỏ cha chư tìm bấy tay kế bỏ làm xong bàn ọt ọt tên á nhìn đúng xong mặt bàn tê nâng ngày cao cha chư slap đi vì chỉ cho bắp bỏ thòm mà chết chẳng ai nhìn đúng nó hãy phiếp bất mỏng chỉ sạch chạy thổ đại ọt miên là ná cây chân này ai tư chỉ dạng đi dạng đồ bàn tê nhìn đúng ai ai nhóm khmê ai nhóm chư ở nhóm mình slap ở miền là cái chân này bán đi chẳng bán xua thả cho miền bè tẩy bè cứ còn tầm mưa sân đi tay thiệt bất cứ còn tẩy bà đó họ xoắn đi mến đi nhìn nhớ nà chư tớ kia ba tớ bọn tẩy ọt ai kịch phót ông bì sẽ cái đấy slap đi ai dùng tớ xông nà tớ xông nà nhìn nhớ nhớ xông mặt bà nên á nà ngày chẳng bán lột lược màu hơi thả dương á mình ai rích rốt ỏi ruột ỏi phót cha ông bì xì cái đấy slap cứ ọt bàn tê nhìn nhôm chàng kịch phót tê à là nhìn nhôm thấy nâu ni sờ bô nè chư nâu ni sờ bô nè slap chàng nhìn nhôm chàng tờ ná tờm bênh nhỏ tờ ná tờm rích ế tờ phót tê ọ tê chàng bàm bà bốt bóng xâm đánh tha tôi bây chì rốt tờ khnông sờ mọt cái đấy khnông ấy lừa ca cái đấy còn nơi tại slap đây nhìn nhiều nè nơi không dùng mót lớn miên á cái vừa tiền nơi không dùng mót á
Cái phơ tia nông là mọt nơi tia đó nhìn nhộm. Bạn tay ruột rồi giọt. Nà, hãy nhạc lá thơ rung nơi ai ruột rồi giọt. Ở đây. Nó nơi sau cái thơ rung lăng nam đấy nhìn nhộm. Chọn rung nơi. Bạn tay nơi tầm mì xì lực mạnh tờ đọc nông đầy đi đó. Ruột rồi giọt. Ở đây. Chẳng bạn tha sẽ cái đây sạp nâng mình ai ruột rồi chì. Nó nhìn nhộm. Ồ, lúc lướt tha rút mình rút cho hói, lúc lướt mau tiết tha lánh cho kia hói nè với cho tệ. Dương anh ai vô xùm nấu, tôi sốt cho mùi ấy nhìn nhộm. Cho mùi mạch chỗ ba nè. À lời nhìn nhộm vô ấy tôi sốt mà nè. Miền lùi màn, miền lan màn, miền tiệt màn lỗ, miền đầy màn lỗ nhìn nhộm. Nè, miền miền bánh đông tố mới nhìn nhộm nó sẽ đạp thò nè. Ồ. Bởi dương miền miền, miền lùi miền lan. Dương tha nhóm vô tật sâu cái mùi mạch chỗ bàn ọt ọt đến á dương dây ở tia ho tha ọ bởi nhôm cắt cái đây rồi gọt mà nè cắt cái đây cái rành đô về miền cá lùm yên khá ọ tia tha nhôm miền miền thật mà ai cho dụ chứ vật nhôm á chẳng có lô về miền lùm yên khá có bàn tay mạch chỗ á nhận nhôm xì thâm đông dương ọt bó dân na cả đời nè bó dân na cả đời nhận nhôm cứ trở tại dọc nơi chỉ vật bỏ dưỡng tờ hơi chẳng có nhìn nhầm đó nè mình cái đây chặt cái đây đọc bê là kia dốt cứ dọc tờ ơi cứ dốt thì thoa bằng phót dỗ là như nhóm chăm thầy dốt thì thoa bằng phót cứ mạch chỗ đi cứ dốt thì thoa bằng phót nè ọt miên là nà dốt thì thoa chương mạch chỗ rìa chứ nè bởi nè này nà nà mà đắng hay bàn tay mạch chỗ rìa chứ cứ dốt thì thoa bằng phót chạm chẳng anh nhôm đó chẳng ọt vô sầm nô từ sâu ban ọt vô côn ọt vô trọp sầm bát ấy vô từ sâu ban thế chạm tập phần đang tới nhìn nhôm đó từ vô co mấy ọt bàn đây nè chẳng như tự thơ mấy trọp sầm bát miên phẳng thơ mấy nè ọt thơ lử rồi nhôm anh chưa còn là không tồn nữa là đã pì một bộ việc còn còn mình dù mà nó bố lại từ này tới đòn màu chành và nãy ngày tôi lấy nhôm nhôm lưỡi lưỡi từ ngọt này vậy còn là sao thùng chân tôi bay chi nhiệt nhôm bột bò sát từng o miên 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 lôi miên miên prạ từng o từ sông vò cọt bàn nên nó nhiệt nhôm đó từ sâu sầm nốt nó ngọt bàn tê chân bờ miên hai dân thở thơ mấy tự chết phơ bòn ná nhận nhộm men phơ tự o tí miên trọp sầm mắt dân tự bày chạy tì mùi châm cồn tì bì ấy kì châm chắc miệt nà bì ra không tiền tì bây ấy kì nhận nhộm phơ bòn ná tì buôn ấy kì bò tục hộp tục tùa tiền mưa chùm ngừ chân trọp sầm mắt miên dương quả bây chừng chún ao khai tới chỉ trọp sầm mắt miên bì giáo dương châm côn châm mây chân tới châm mai ở cha chỉ đi phơ bón đấy chun nó ba sọt miếng món nó côn cháo của tự chui phơ bón mà đấy nàng ngày phơ bón châm tụm nụm rong quạt chân tới nàng ngày nắng dương này giờ đo pê ti bay tục ai kế bỏ tục phơ bón rồi bên phía xa khó cái thai ai kế vô từ cọp nước nóng nông thèn đây tại nhà nhôm lưu tập hành đấy nó nề dò còn nọp trọp vô ấy thôi lùi đồ lá tôi đại nông đầy o giờ lấy nhà nhôm tại nông thiên xa thôi người ta vô từ cọp nông thèn đấy ní cứ vô máu ấy kế một phượng bon còn nọp trọp để dương miến đó nhà nhôm đó bị pru ấy dương đang o cái nề nhà nhôm ơi ruột cài rồi bò dương đi bẹp bẹp đôi chia lật chờ tôm đường tôm á nhà nhôm nè nhìn nhôm này lương tôm mà đào ra nè còn chấm phèo lục phèo thạch quạt bay thưa mấy chun chun trọp nó ở miền bị giàu chẳng ngay nhìn nhôm nè dương prang rộp si dương miền ban hay chấm côn chấm mai ở phơ bon hái tóc từ tua tiền hôm nay những cái thạch bò châu được nông chúa ấy kể chúa được trời chẳng ngay nhìn nhôm nè anh nói dây hương thạch miền trọp sầm bạch mà tao rồi có lui chở nó nghe để thay vô từ sâu cho mình mai chỗ riêng mình bán chân dương đang tham vàng hái cùng phải đang hôn hai pê giờ lấy như nhôm đó dương hôn hái bên tái được nông cá chặt chạy vậy kìa ôi tới chịu buôn chùm này
đáp bản đấy nhiều đáp bản đấy nàng buồn vậy rồi nàng sẽ nhận đáp bản ở buồn chấm nấy ở miền bắc giáo đam bay chía chia tôn chỉ sẽ biên chẳng ngay nhiều nữa nàng ấy cùng ở thảo dương biên hỡi huân hai túc đào pe sẽ đây sập mặt đỏ dương từ tì đấy nhiều từ tì nữa máu của màu tại từ vĩnh có từ tại đây cùng an bi an pra an côn chỉ tì phân nó nhiều nhiều kê tì phân cái chui thơ bon anh chẳng tư ó đọc kinh đắc lực cái chui thơ bon chỉ bảo anh bị chôn đọc pe slap cái thơ ấy kế tẹt cái nào đầu tiên muốn đọc phong màu chẳng năng phân năng ban có pon tay đầm na đại dương từ từ một mình bắt quạt cái thơ ao chẳng bàn tới nó nhiều nhiều nơi khơi một toa một nơi hùa hình chế hành năng dương trey o ban o côn cái chun bài chun tập thơ bon chỉ bảo anh bị chôn thơ đầm lực thay hùa hùa với nhau ấy. Mẹ nói nhìn nhộm, anh đang được khơi chẳng, cho bây giờ sạp tử. Cái tệ nào muối mình tiếng nhìn nhộm, phát tử cần không cầm nào đây kể. À bài dập hùm, nó ruộng, phải ở sổ rồi cài. Dương tiếng đó nhìn nhộm, tiếng đó. Răng châm kê huông hành thuộc xâm bánh, đó bây giờ đang dịch đây sạp một đón. Tử tử tế, hay tử ở bàn tử lứa cơ đoán, tử cổ mấy tử. Nhìn nhộm. Mưa sắt đồ của tôi mới tới. Sửa lấy bố. Nâng ba ơn được nông cầm nào trong đợt hà chìa prét dương ai cho tư bàn khá nó nhìn nhớ. Có bọn tay được nông cầm nào để đi chán bàn nó. Đôi cái đôi chú mà đôi cô ấy bàn ọt nhìn nhớ. Ở đây hai bố nâng rộng tốt lắm bà ọt. Bê khá của việc sửa lấy đợt xa bọn. Bọn tay ọt sửa lấy ọt tê nhìn nhớ. Bố cầm nào tiếng ọt nâng mau sắp đạp thua bàn ọt. Màu thư sẽ đầy lõ lên nhìn nhóm bàn ọt. Ất nghĩ thế nó nhìn nhóm. Chẳng sẽ đập thua chẳng thư sẽ đầy lõ ọt màn tê. Hay rôn tục về tình yên này. Prét nổ ruộng này. Nâng hãy ấy kế sạch tê đi chàn này. Sạch tê cầm nát đầy rôn tục lòng bạo về tình yên. Chẳng phải bán nó nhìn nhóm ná. Chẳng cùng ai dương huông hành hãy sạp tật lẹ được nông ạ bài dập hùng. Chẳng tới dương phận trăm kia hay dương ọt ấy kì ọt phơ khuôn ấy phóng ai trăm được kì thơ bọn nói mấy đọt nâng ngay phóng cả thơ bọn ấy cứ mấy kia nhìn nhộm priêu tên này nâng ngay priêu tê tích tháo môn lộn mỏi ông đọc ông chiêng đi môn mau bảo mán bảo quan ông thơ bọn nó tư ôi mày tay xua tập bàn tay mà đòn ấy nhìn nhộm bạn khá ọt khá nhìn nhóm đó nâng ngày bán tròn đây cầm nát quát sao thế cho bữa tư khung đích tê đi chạy đi mấy nghiệp bộ ọt bàn đến đó nhìn nhóm nâng ngày chắc sạp bàn đó nhìn nhóm đó miền tròn sầm bát tay mình ai dọc tư sầm nốt sâu cho mình mai chủ đề cháy bởi dương ọt trên lây tiết dương tử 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 tê hào chắc đập bấy cây chân này tròn sầm bát ôi lõ chỉ vật nơ miến bằng đôi nhôm ba sọ mềm mòn chẳng đâm ra dụ anh ru một quên hết, bằng thừa tiền giờ lấy nhà nhôm nát, nàng ơi bùa côn bùa chài miên smart đây nhà lắc vớ sẽ cái đây lò hỏi, bị phu ấy bằng sầm tay ta, nè na nàng đăng tha sẽ cái đây slap, nàng miên được nóng ngày xài giờ lấy nhà nhôm giờ lấy, chẳng á chẳng xong mình ban miên mạn mấy, bắt đây giùm nói cho đấy, môi chàng pí chư bay slap nè bà nó thì nó bà nó chân dương ngọc nếp lập ngọc nía nó nhận nhiều nè từ na còn ruối miền lùi hỡi từ sâu một bàn tiết từ na nhận nhiều là ngay hỡi lục lượng máu tiết tha từ to vai cho mui mai chiều đấy có ọt bàn tiền to vai bà nó nhiều vì phong dục dục ấy từ vì nhận nhiều khơi mà nuôi ấy thòm đá dội ấy từ bất khởi phong mà đã đi đẹp mà ra lấy cái bà ta hiếm mẹ nói như nó chụp bắp viên cái đẹp bà này có con tay lượt lượt thang ọt ai o chút viên chụp vui nắng mày chụp đẹp bà thế bà nói gì đâu bà nói ọt bà tệ chẳng áp bộ này ọt bà tệ nó ấy lượt lượt mọi tiền thang tìm một khọt tử sạch lột nắng á nâng chanh nơi mà chưa đi tăng o nha nè mùi cái phút lúc nó nhìn nhầm nát nẹt na khăn nẹt na phục cài nẹt na ôi cha dân na có đây à lấy nhìn nhau mưa nẹt na đẹp khăn như kì
bề chia mẹ đấy nè na này khang kia sạch thang đây mẹ đấy nè na này khang gì kia bộc bút mẹ đấy bút miền bản nhà thế prasrai bút miền bản nhà thế miền prasmo liên mà chế bỏ miền rớt đấy rớt chạy đây là ngày ai cứ mơ đo hàng trong tầng hàng là ngày điện đó nhìn hiểu nè phần tái tìm phật ruột rồi giọt chai nhé có chai nhớ nàng chai nhớ mà chỉ riêng chẳng ho tìm phật đó xong bây giờ bộ phút có ông trong bệnh nó tiên là ngày sao vẽ có ông bệnh nó tiên có phần tái lúc tích phật đó nha nhìn hiểu bộ phút á mà chỉ riêng rồi lấy khơi nha bà tay được nông tên đi chồng vậy thật để tránh được mai chửi tao ngon muối bị phúc hen tây tao ngon đi cứ mình ai dọc chơi chìm đẹp chìm muối mai chửi bàn tê sập tê mai chốt bật ra vậy nè nó nhận nhầm đấy sập tê mai chốt nó cứ thà tao ngon nó nhận nhầm là ngay dương bật ra vậy nè nó cứ tránh đấy sập tê mai chốt bật ra vậy nè cứ tránh được ngon nè tiếng nhầm cái nào tiếng nhầm nhầm bút mò sát tao ngon sót tay chỉ đẹp cha tránh được mai chửi tao ngon nè giờ lép bò nàng ngày thì chơi cái slap ngọc niên nó đó nè anh đang chậm nói để thật xong mình ba nó slap thấy tì buồn lộ lượng màu thác cùng áo ấy ấy kể off từ off ấy nhìn off pê bị lì ấy nhìn nhôm đó pi một ngày nó nhìn nhôm buông hay pê bị lì thôi nâng họ để tham tầm tay thôi đấy từ ấy off pê bị lì vậy tới bên tay từ off hay nàng ngày hay mà mong từ mà mong off pi một viên tí thì tí tới một viên tí cứ cần long tới lớp mặt ngay long tới pi ngay bên ngay 10 năm 20 năm hoặc đọc 5 năm 20 năm tới hay như vậy đó pi về lý cần long tới ở hơi là ngay anh nó bật bàn đấy nó như vậy cùng hỏi pi về lý nó ở tới bật bàn này đọc pi tí pram lúc khác cùng ao vì ni ấy là như vậy vì ni nhiệt đấy trọc sầm bát con trai lời nhìn nhôm ở trong ở bắt cô này mẹ này có tiêu thà dương sẽ lãnh con pro tài mùi có con tay mình và con thay dương cũng hay bàn đến nó nhìn nhôm chụp chung ngay ní ai đáng ai đáng nhìn nhôm rọt chụp rọt kể nhé chẳng nhiệt lắm có thở vì nhiệt này thấy thuốc sắp mắt nhìn nhôm con bò sắp trăng tay như là xa chẳng ôm nâng cái đói có con tay trở tay ai ghép bộ bị nhiệt hãy xong bàn ọt về phát xong cũng mới bắt trọng ai ọt đi nhận nhộm nữa việc trực bắt bắt cháu đuôi trực bắt tôi xa và cái ọt đang lấy bằng tay tôi sẽ bắt bỏng bị nhiệt giờ lấy bộ nè còn tại môn đường cào sẽ đạp bàn ọt xong mình bán miền này mềm mát gì nữa miền phàm tì muối cũng ọt nhầm chát tì bi cũng ọt nhầm chứ tì bấy cũng ọt nhầm slap tì buôn cũng ọt nhầm phê về lía tì pram cùng áo ý vị niệt ấy vị niệt nhiệt bong ôn nhiệt nhôm tận o để nơi chung thì nâng sông ở nhôm nâng cùi chung thì là hốt nhiệt nhôm nâng sông ở chung thì bay là hốt ba nó thì nhôm ba nó tê giờ lép rồi nè là ngày vợ ọt tê chân tay dân cô thờ mày hạt vơ dịch này là hoài bàn cho nà đôi thoa mình cả ba sọ chân đôi ở ba sọ mềm mòn chân và sọ bài chất là phê được vật đắng thá chỉ vượt ruột lấy bằng tay vừa còn hạt vừa bôn đằng ấy đại phục bột bằng sầm tay thá nét đại ban vừa bôn hao ấy nhận nhộm rồi mê như ri ri được nông lộp tẹm phỉ nâng bằng sầm tay bột cho môi thoa mình cả ba sọ thoa mình cả ba sọ hai tay ban chỉ chất bị ruột quát là miên sập kia trong cột sạc nà bột đặt non côn đặt non mình nuôi mình đi từng lái cứ tha ngay ở bao sát từ sát hai sạp bạc sạp quát xong cái quán ao thưa tiền mọi người nhiều đặt non chân á ao thưa sạch cái đây lò đào pê để quát chư á nhiều nữa chư nơi nâng cái tiền hơi nâng á hai đấy trong sạp thua trong sạp thua chân xong ao kê tơ đã từng niên để môn prasama samput mau sạp tay thua quát sạp tay bỏ mặt bàn giềng màu tê chặt ao bị khô máu nhiều nữa ai bị khâu lông này muôn máu, ông ba sọ đang khơi và sáng á, miên tất chất sạch kia chẹt ngà chẳng á, cứ quạt ngơ pi cái tía gì nhiều, đang ngày ngơ á, là xa tay quạt chẹt ngà, ngơ từ tuôn lục, bàn tay đường chữ như nhiều đang giảm á, mình sưu tê,
nói bà lục ơi bà sọ nó xong rạc tư hãy xua thả bà sọ ấy chẳng sạc thổ ấy chẳng ấy nhìn nhớ chẳng bà xong ơi ông trông xong đây nơi sẽ tập thàn sốt chẳng lục sốt sốt tư sạc thổ nó nhìn nhớ sạc tư hay đấy nó tìm vào đá mà nòm quạt tất cả tìm vào lục hình nhìn nhớ bón nó nhìn nhớ để miên tật chất sạc thiê miên trọc thua sạc đây là ô nâng cư tha mình phải như thế, chẳng tìm vào đá nó trong nguồn quát từ càng tìm vào lúc và phải nó tìm vào đá thả nó và sọ đồ phía chỉ nẹ chắc là dô ấy kế bó dô phía chỉ nẹ mây đó nâng cứ thả sạp bị lúc đi tới nó từ càng tìm vào lúc tư chẳng ai nhận dụng đó chơi quát tử, nguồn rút mau chơi quát tử hãy quát con sẽ đạp thô chẳng đó quát thả chộp sân đó chọc nâng mến chọc ấy thì mến hàm khuất và xong mà nói sạch chí thì còn sạch thua còn trong sạch và thua nó xong ấy thì mà đã chọc sân rồng chạm quạt sân đó nè đó vì khổ xong rồi thấu nẹ đây mình phê dùm cô sĩ đây sạch từ một miền và xong thì mình bình bỏ này nâng ấy phê khai tọa xong cô sĩ đây sạch ấy chất cái lúc chọc sạch chí thua ta chẳng có gì nhiều đó chọc sạch chí thua sạch cho con cháu dùng ngôn đây mà đâu nâng ấy thạc bây ta nó phê tọa xong cô sĩ đây sạch chẳng ạ bạn vì khó sống nó mới muốn tới vật mình tới hay dây vì quán á đăng luôn nó quên mà phèn chẳng á nhiều định được nhôm quạt vô xong chẳng tới một phèn chân tư ờ đầu tiên chân tư quạt đăng luôn nó quên và xua cổng con cô này nó đi dùng được ấy tháo bảy tá một lục máu ấy sâu khó đây hàng khoát chẳng á nè chẳng có thấy bầy đàm bạn hạm khoát lô người ta nọ tê và đàm non rút mà do bầy đàm thì càng tê và lô người ta chẳng có nhìn nhiều nâng chẳng tới có phép kê chứ kia chưa tệ con bà rốt nó kia chưa tệ ớt khơi anh bóng nhìn nhiều mà ớt khơi anh bóng nơi ta bầy đàm cho tình dây quá tao phải chẳng miên ca ớt không rong cá nhìn nhiều thầm miên chẳng vô cũng rong ca mà hãy bọt tới đưa bọt tới tự chọc nó rốt nó tê và đàn lắm đấy được nông kiên tha thong quát nhà nhôm đấy nâng là lột rè móc miên thương rào chẳng chóp nơi rút tê và đàn nó khơi nhất bộ khơi cả được mình bộ tê và đàn được chẳng chẳng hãy quạt xua hà lời nó coi phải ra từ cao từ thà nè cồn cái tháo từ cao từ thà to sa tơ chẳng có quát ở đây làm cầu nó nhà nhôm đấy xong mà cồn thưa dựng đây là o công bọc mong chào cùng tôi cô là thua sẽ gây lỗ còn năm đôi em đó đẹp năm ở cô nó thua sẽ gây lỗ chẳng quạt phơi mẹ nạ cà tới tất cả được nông tê và lỗ do đó là nhóm do đó là chẳng sẽ gây lỗ nhà nhóm á sạch thiê chạc lạc một cuộc sạch ná dương miên lên sẽ gây lỗ bạc nắng ri ri chẳng không chẳng hãy bàn bị khâu sang lỗ tới quán phía xa mà xa mốt bóng xu thăm mấy bà xong bà sạch thò thế thăng bóng ấy bà xong bà sạch thò thế quạt nhầm bóng hay mình khoát bị khó xong này tế cứ khoát khoát tìm ra ta chẳng bạn bị khó xong đúng xua thật khoát nâng sạp tư từ cả từ tháng nào bóng ta lương từ cả tham tộc sập á nhìn nhộm á hay bà bóng tụt lương lên bởi kia tháng nè hãy kẻ mô tật tế bê chả mô tật tế cả tạng quần nhau phê giật thác mô tật tế sau bà mô tật tế tì xa căm bè bì sật thì bì mặt tầm nào á nhìn nhộm nâng này nè để bạn phơi bon hay nó cứ ri ri được nông lục tiền pì ri ri được nông lục này muối ri ri được nông tê và lục muối nè nông nồng bánh ri ri sọt sái ruồi bị ruốc bị cha là nạc hơi được cam đập bon sọt là bọc luôn chẳng có nhận nhớ dướng ri ri nông bay cho bon là sai là sai nhận nhớ là sai là sai bon chỉ đẹp mà chẳng những tháng phơi bon làm đại khuyết mang sang đây sọc nhiệt nhôm bậc kim chẳng hạn lúc miền thiệp sọc này, ao kim miền thiệp đầy sọc miền chân rì rì ọt, anh đang ấy phôn bị cá được nông chất bọt dương mặt này ơi, ai giờ miền rì rì sọc bài, ao kim sẽ đầy sọc, dương nó từ tuốt ba nó sẽ đầy sọc vì ở miền thiệp đây cả hai, thế này, hãy đo bến đấy, đôi chiều ba sọc ấy chứ, đây qua từ cá tiêu lúc rì rì ọt, cá tiêu một lúc, rì chính gì, được nông than tiêu lúc rì rì đây. Anh chẳng sẽ đầy riêng riêng nước vì mình không phải chạy bọn phóng từ không phải lúc có riêng riêng đấy vì bố dưỡng bạn được ăn tiền và đồ chẳng có nhận nhầm nát đòi xa ấy đòi xa bị chạy nạc hơi nơi cam đã bỏ để xót bọc luôn cam ấy nó bỏ để xót nhận nhầm nhận nhầm mình bị chạy nạc hơi thật mà anh lọc cặp trụ quế lọc ở nhận nhầm
mà anh thọp cái dây của họ kề đấy, mà anh thọp cho tu tiên ra đấy. À, bây giờ nhôm thọp lư chân cái cha ta khơi chân cái đau cả hai đấy, bẻ chân sập bắt cái đau cả hai đấy. Ất mà anh bàn phơi con cái thân là tiên đấy, ba là nó đi đi đấy, nè, chân nó nhân nhôm. Ất mà anh bàn mà tiên sao đi đi đấy, đi đi đấy. Chân dương thử kết nó cam đỏ bò rồi sót miền đây tháng. Dương thư sẽ cái đây là ổ miền tiên miền sol miền sẽ cái đây là ổ xin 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 nhìn nhôm mòi chơi nhìn bạc rồi sót này chân á nhìn nhôm ná. Nâng sức tế sần xong nữ cam bò rồi sót này. Đây là mình bò rồi sót đây kìa. Dương sang cam mình là ổ cam chú xung lắm luôn con kê chân ta nâng ọt bò rồi sót tế. Chân cần nặng phê đầy tiếp nâng sắp. Dương khơi nhà mình bò rồi sót nâng rì ọt ọt rì rì tê. Tại bởi nhìn nhuông khơi thả ọt mà anh bàn phơ tiên thì mới bật xong bàn phơ má tiên sơ ọt phơ cột bàn sạc thua à rì rì nâng ấy tại dưới bán tư cánh tê bật lộ ọt cái đau cả hai. Tại bởi nhìn nhuông miên mình bò được sót nhìn nhuông nâng khơi cái đau cả hai nhìn nhuông tư cánh á bái dạ khùng hơi dọt lót vào ná chân xôn á nà mô tư ni chân nhuông cái nà mạp hiếp còn tình lược dầu màu phần nâng ấy nó nhìn nhuông đập bà nó bởi dương trong ban đơn sự đầy sốc hoặc bây sang cam đỏ bò để sốt thì cái đây lỗ cái con của sọ dù lấy bà nát nâng chuôn dương từ cam tê bà lộ tay bởi nhiệt nhôm sang cam mình bò để sốt chuyên chuôn nhiệt nhôm từ nát từ cam à bà dùm phung nửa rộ hời dù lấy chẳng ọt miên phiếp sốc ấy đi không phải cho món hay từ không phải là lốp có ọt bàn sọc bè tay bởi nhiệt nhôm sang cam lỗ sang sạch đây lỗ nhiệt nhôm nâng ba nơi sạch đây rì rì bò để sốt bất bật còn chẳng có nhiệt nhôm nát hay là nâng cư thà hơi nhiệt nhôm đặt trong cao hơi đi thà để xong mình bán miên mãn nhiệt nhôm lực làm vĩnh xong mình bán miên mãn rám xây khóa phố lịch ọt đi là người mật kè nó chọc á chẳng nâng nhiệt nhôm nè sẽ thay phóng nè bọt sẽ thay phóng nâng nè chẳng ti mùi chắc mình ai xong bàn tế nha nhìn nhộm ti pi chư mình ai xong bàn tế ti bay slap con mình ai xong bàn đá ti buôn pê và lia mình ai ai nâng nâng là hồ tế ti pram nhiệt mất bông ôn trọc sắp mắt đừng có trời tay vì niệm tử dù lếp bà nát chẳng xong ạ mô tên đi chẳng nhung cái đàn thảm hiếp bàn bình chọc từ khô tích nà và nâng chọc cơ bản tay môn nâng bạch chấp cơ sông bồ mê bồ mô phút bồ đông con ca mà hai bồ sọ tình ngó tay cao cháy dòng bi thò mặt tiên cơ đây ấm bí sư tiên cơ đây tay là ba sọ nâng ảnh miên môn rôn tiền côn pro srei nhiệt nhôm chìa mất rồi bọn nhôm ba sọ miên môn bàn chơi màu bì nông pinh cơ đôi chiên chơi màu bì khang bày ai rưu cổ khang nam xem xem bồi ọt đăng ấy đó nhiệt nhôm đất quang màu chỉ nhiệt ấy nắng phở hay nhiệt nhôm bật bò sát bàm phình bòn được nông ngày đi tìm nhôm cả đời mà phiếp có bàn màu xong đánh thua bàn phình bòn của xóa có sông của mô bòn của xóa thầm ơ bà kê đọt phủ chá tất cả cả đời quân chạc rộp ông nâng chạy chun đó nhiệt nhôm chụp bật bò sát bò sầy cực rộp thầm ơ sông bòn của xóa bàn chìa bà chạy rủ chá tục cực nia rộp ông nà sông ngà nà mô tình ni hay thò tích ná xót là mọt là chọc trầm phần đằng em và nát ế